Хәлыбзиақәа, астудиаҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа. Аԥсни уи анҭыҵи имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа шәзеиҭарҳәоит ажәабжьқәа рредакциа ажурналистцәа. Астудиаҿы Фатима Џьапуаԥҳа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аҟәа араион Гәымсҭа ақыҭан афымца цәаҳәақәеи ашьаҟақәеи рыԥсахуеит. Абҵарамза 12 рзы аныҳәа Лыхнашҭа амҩаԥгара азгәаҭоуп. Имҩаԥысит Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы Нели Ҭарԥҳа лгәаларшәара иазкыз ахәылԥаз. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа ихантәаҩрала имҩаԥысит 2022-2025 шықәсқәа рзы Аԥсны асоциал-економикатә ҿиаразы аҳәынҭқарратә программа ахархәара иазкыз аилацәажәара. Уи алахәын Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, аԥыза-министр Александр Анқәаб, Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, аҳәынҭқарра ахада иусбарҭа анапхгаҩы Абесалом Кәарҷиа, атәыла ашәарҭадаратә ахеилак маӡаныҟәгаҩ Сергеи Шамба, аиҳабыра рхаҭарнакцәа, амчратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа, ақалақьқәеи араионқәеи рхадацәа. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Кристина Озган дазааҭгылеит асоциал-економикатә ҿиара аҳәынҭқарратә программа ахархәара амҩаԥысшьа. Аилацәажәараҿынтә инарҭбаау анҵамҭа шәыдаагалоит иааиуа амш азы. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иусԥҟа инақәыршәаны, Беслан Џьапуа аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ актәи ихаҭыԥуаҩраҿынтә ихы дақәиҭтәуп ииҩыз арзаҳал инақәыршәаны. Ақыҭанхамҩа аминистр иаҳасаб ала иусура иациҵоит. Амассатә информациатә хархәагақәа рымадаразы аҳәынҭқарра ахада иусбарҭа аиҳабы аамҭала инапынҵақәа назыгӡоз Ахра Смыр имаҵзураҿынтә ихы дақәиҭтәуп даҽа маҵзурак ахь ииагара инамаданы. Аусбарҭа аиҳабы инапынҵақәа аамҭала рынагӡара лыдҵоуп Теолина Арышԥҳа. Абри азы адҵа аҟаҵара инапы аҵеиҩит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Аԥсны Жәлар Реизара изаамҭанытәу аилатәара амҩаԥгара азгәаҭоуп абҵарамза 2 рзы. Инеизакны амш хәаԥштәаҿы иқәгылоуп 16 зҵаара. Атәанчаратә фонд абиуџьет азы азакәан аԥсахрақәа ралагалара, Аԥсны аҳазалхратә кодекс апроект азы Жәлар Реизара ақәҵара, 2025 шықәса рзы арепатриациа афонд абиуџьет азы азакәан аԥсахрақәа ралагалара уҳәа азҵаарақәа ирыхәаԥшраны иҟоуп. Аҟәа араион Гәымсҭа ақыҭан афымца цәаҳәақәеи ашьаҟақәеи рыԥсахуеит. Аусурақәа мҩаԥнагоит Амшын Еиқәафымцамч Аҟәатәи аҟәша акапиталтә ргылара аусбарҭа аӡбамҭа инақәыршәаны. Ари аус аҿы адгылара ҟарҵеит иара убас Аҟәа араион ахадареи Жәлар Реизара адепутатцәеи. Ешыратәи амҩаҿоуп уажәы аусурақәа ахьцо, араҟа ашьаҟақәа дырсхьеит, афымца цәаҳәа аиҵыхра иаҿуп, иааидкыланы Гәымсҭа ақыҭаҿы имҩаԥысуа аусурақәа 90% рыла инагӡоуп. Афымца лашара ажәлар рҟынӡа инеиуаз ахаҭабзиара даара иҽеиӡамызт, насгьы атрансформатор иахьахәҭамыз игылан. Иахьатәи аамҭазы 2400 метра инареиҳаны ацәаҳәақәа кнаҳауп. Уажәы 1300 метра акнаҳара иаҿуп. Иҳараку ацәаҳәақәа роуп ари. Ашьаҟақәа рыла иуҳәозар, 45 инарзыраԥшны ашьаҟақәа арсуп. Иҳараку, илаҟәу алиниақәа рҿы. Обиектк аҿы иқәыргылахоит ҿыцу атрансформатор, егьи уажәы ҳахгылоу аҿы аҭыԥ аԥсахтәхоит атрансформатор, ажәлар ахьынхо агәҭа иргыланы, алашара инарзеиԥшны ирызнеиларц азыҳәан. Иҳараку ацәаҳәақәа хә-миллионки бжаки ирықәхарџьын, зымчхара лаҟәу ацәаҳәақәа ракәзар, миллионки бжаки рҟынӡа. Атехника ҷыда адыԥхьаланы аусурақәа цәыббрамзазы ихацыркын, урҭ абҵарамза аҽеиҩнашаанӡа рхыркәшара азгәаҭоуп. Амшын Еиқәафымцамч Аҟәатәи аҟәша аусзуҩцәа атехника азымхара рныруеит. Апроблемақәа ртәы уҳәозар, ихадоу иҳамоу проблемас атехника аганахьала ацхыраара бзианы иаҳҭахуп. Уи ашьаҟақәа зырсуа машьына, насгьы автовышка ҳәа изырҳәо, убри ахархәара рацәоуп ҳараион аҿы, ацхыраара ҳамазгьы даара ибзиан. Аҭыԥантәи ауааԥсыра ракәзар, ари аҩыза аиҭакра иазыԥшижьҭеи акрааҵуан, ҳәарада, ргәалаҟазаарагьы даараӡа ибзиоуп. 30 лет прошло после войны, и с каждым годом понемножечку улучшается наша жизнь. Вот электроснабжение. Сейчас ребята, есть монтёры, вот работают ребята день и ночь, улучшают электроснабжение нам. Спасибо им. Ещё лучше будем жить. Я ветеран абхазской армии, мне 85 лет. Спасибо всем, кто старается улучшить нашу жизнь. Спасибо всем, кто делает всё хорошее для Абхазии. Трудно, конечно, но что делать? Живём, это наша родина, и мы должны делать всё, чтобы жилось нам всем ещё лучше. Скажите, а зимой какие проблемы со светом у вас были раньше? Зимой были проблемы у нас. Напряжение падало до 90 вольт всего лишь. И многие приборы, бытовые эти приборы сгорели у меня. Ну вот сейчас будем надеяться, что на эту зиму у нас будет снабжение лучше, стабильное, хорошо. Убасгьы Гәымсҭа досу афымцамч шаҟа неихыз узырбо аԥхьаӡагатә мыругақәа рышьақәыргыларазы аусурақәа цоит, урҭ ирыҵанакуа ахарџь Амшын Еиқәа афымцамч ахахьы иагеит. Иқәыргылоуп 300 инареиҳаны аԥхьаӡага приборқәа, еиҭа 400 цыра ықәҳаргылараны ҳаҟоуп ари ашықәс иалагӡаны. Урҭ априборқәа рхаҭабзиара уҳәозар, рхала ирыԥхьаӡо акомпиутер ахь идәықәырҵоит, уаантәи ҳара ҳусуцәа ирыҭаны ажәлар рҿы, нас ахәԥса алхратә ҳарманшәалоуп. Арҭ аԥхьаӡага априборқәа ықәыргылоуп Гәымсҭа ақыҭа, избанзар ари ақыҭаҿы амшын иазааигәоу аҭыԥқәа рҿы аҟынтә иҳалагеит. Ара обиект, аԥара арҳарҭа ҭыԥқәа ахьыҟоу. Аҟәа араион аҿы афымца лашара аӡынра аамҭазы ахаҭабзиара аиӷьтәразы аусурақәа ирыцҵахоит. Амра Зарандиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Акультуреи аҟазареи ирыҵаркуа аусмҩаԥгатәқәа ахьеиҿыркаауа аплатформа «Склад» аҟны имҩаԥысит Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы Нели Ҭарԥҳа лгәаларшәара иазкыз ахәылԥаз. Уи иалахәын апоет лҭынхацәа, лҩызцәа, ажурналистцәа, иара убас лырҿиара иазҿлымҳау аҿар. Рената Багателиаԥҳа иналыгӡо ашәа авторс дамоуп Нели Ҭарԥҳа. Ашәа анаԥҵаха ашықәсан инаркны азыӡырҩцәа ргәы иақәшәеит. Нели Ҭарԥҳа лырҿиара лхы лгәаҟнытә иаауан, лыԥсы рхан лнап иҵылхуаз лҩымҭақәа, урҭ зегьы лыхшара илзаҩызан. Абаҩхатәра ду злаз Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы, апоетесса, аиҭагаҩ, апублицист Нели Ҭарԥҳа акыр ажәеинраалақәа, апоемақәа, ажәабжьқәа, аповестқәа, ароманқәа, апиесақәа уҳәа дравторуп, лаԥҵамҭақәа зегьы рҵакы ҵаулоуп. Акультуратә ҟазаратә платформаҟны имҩаԥгаз агәалашәаратә хәылԥазы иалахәын ахатәрақәа реиԥш аҿаргьы. Иахьа уажәраанӡагьы актуалра зцәымӡыз лҩымҭақәа ирыԥхьо аҿар маҷым. Иргәаладыршәеит жәлар рышәҟәыҩҩы лнап иҵылхыз лырҿиамҭақәа. Уара сара усцәымшәан ахаан, сара сҟынтә иумамыз агәалеи ахьааи. Мышкы сизар, мышкы сыԥсуазар, урҭ аҩмшык ирыбжьаӡо, урҭ аҩмшык ирҭаӡо, сара сыԥсҭазаара уара иуқәсыжьуам ахаан, уара уԥсҭазаара сара исыгмыз ахаан. Уахатәи ахәылԥаз заҳҭаху ҳара абасҟак ҳаԥсуа сахьаркыратә литературеи ҳкультуреи рҿы зылша дуӡӡоу Нели Золотински-ԥҳа Ҭарԥҳа леиԥш иҟоу ауаа ргәалашәара аиқәырхара акы, иҩбахаз, рҩымҭақәа аҿар дырдырра. Уи иаӡбо даара ирацәоуп, абызшәа мацара азҵаара акәӡам, ауаҩы ихаҭара шьақәнаргылоит. Аԥсуа литература иалиаауеит абаҩхатәра змоу аҿарацәа. Урҭ бзиа ирбароуп ашәҟәыҩҩцәа рҩымҭақәа, ирыԥсҭазаахароуп ҳәа азылыԥхьаӡон апоетесса Нели Ҭарԥҳа. Иарбан ҩымҭазаалак аԥхьаҩ дамазароуп, лҳәон Нели. Ароман «Амшын ҳәынҭқар ҳаиҭ» 20 шықәса аҩра даҿын апоетесса Нели Ҭарԥҳа. Ари ароман аҟны аԥсҭазаара ахырхарҭақәа рацәаны еилаҵаны иҟоуп. Уи аҩраҿы маҷк ауадаҩрақәа лзацын. Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы аибашьра алагамҭазы лҩымҭа ҩны далгеит, иагьыҭлыжьит. «Амшын ҳәынҭқар ҳаиҭ», избанзар уи лара лыԥсҭазаара зегьы почти, да, ихадан цәгьалаҵәҟьа, иамыԥхьаз ауаа ыҟоуп. Исалҳәон, переведи на русский ҳәа. Я говорю: «Мама, ну как это, ты ещё столько написала?» Ибылшоит, баашьоит ҳәа салҳәон. Аха вот убас иаанхеит иара. Аибашьра ашьҭахь апоетесса ҩныҵҟала дызмырҭынчуаз ахьаақәа лыман, лыԥсадгьыл алахьынҵа, уи аԥеиԥш еснагь дазхәыцуан. Аибашьра ашьҭахь Нели Ҭарԥҳа лҩымҭақәа рыҟны лхьаақәа дырзааҭгылон. Аибашьра иазку ациклқәа рацәаны лышәҟәы иануп. Иҳәатәуп, Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы лажәеинраалақәа руак лмоҭа аиҳабы ишизылкыз. Где-то пять-шесть стихотворений, может быть, исзылкит. Сара санизгьы убас ибзиаҵәҟьаны илҩит, аха вот сзаԥхьаӡом абыржәы, аԥхьара салагар аҵәуара сакуан. Усгьы сара исыхьқәаз жәдыруан. Сара абри ашәҟәаҿы почти вот несколько, наверное, около 10 стихотворений сыҷкәын изылкит. Илыздырӡомызт усҟан иара иԥеиԥшыз. Нели Ҭарԥҳа лҩымҭақәа ируакуп лқыҭа гәакьа Дәрыԥшь иазылкыз аҩымҭа «Дәрыԥшь, уара уҵеицәа», илыҩуан 20 шықәса. Агәалашәаратә хәылԥазы иалахәыз аҿар азҿлымҳара ду аадырԥшуеит апоетесса лҩымҭақәа рахь ҳәа азгәеиҭеит ажурнал «Алашара» аредакциа аусзуҩ Дмитри Габалиа. Уаха иалахәыз аҿар иҟоуп аԥсышәала аԥхьара зцәыуадаҩызгьы, аха рхы иадцаланы, иаҳҭахуп, ҳаԥхьароуп ҳәа абас еиԥш рхы иадцаланы, убас иаԥхьеит, убас агәалаҟазаара рыман. Я считаю, что подобные мероприятия очень важны, особенно для молодого поколения Абхазии, потому что мы должны помнить и чтить людей, которые внесли вклад в культуру Абхазии. Вот. Стихотворения Неллы Тарба, они наполнены как раз, они наполнены очень глубоким смыслом, вот, и поэтому мы должны помнить великих людей нашей страны. Агәалашәаратә хәылԥазы еиҿызкааз зегьы ҭабуп ҳәа ралҳәеит Асида Ламиаԥҳа. Ҳара ҳажәлар, ҳара ҳҳәынҭқарра иҳамоу аҭоурых дуӡӡа, адоуҳатә культура атәы убри хәыҷык ирхашҭуеит зны-зынла. Избанзар, даара ихәыҷуп ҳара, ишәымдыруа, Ҳаԥсынтәыла, аха заҟа апоетцәа ҳамоу. Ҿырбар ҟалоит, дара апоетцәа ирҭахыз убри акәын. Дара ражәеинраалақәа иаԥхьарц азын, избанзар, уи ражәеинраалақәа абзиара рызнаргон ажәлар рахь. Аусмҩаԥгатә аиҿкааҩцәа изызҳауа аҿар акультуратә ҟазаратә усмҩаԥгатәқәа аҿар агәыбылра дырктәуп, иадыԥхьалатәуп ҳәа азырыԥхьаӡоит. Жәлар рышәҟәыҩҩы Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа алауреат Нели Ҭарԥҳа лҩымҭақәа аамҭа иаражәӡом. Избанзар, уаҟа ишьҭыху атемақәеи абызшәа амариареи абеиареи аԥхьаҩ дыхнахуеит, аинтерес инаркуеит. Адица Саӷариаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Абҵарамза 12 рзы Гәдоуҭа араион аҟны Жәлар рныҳәа Лыхнашҭа амҩаԥгара азгәаҭоуп. Уи аҽазыҟаҵара шымҩаԥысуа, уаанӡатәи аныҳәақәа излареиԥшым еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Аԥсуаа жәытә инаркны рҭоурых аҟны аҭыԥ ҷыда аанызкыло Лыхнашҭа есышықәса ҭагалан аныҳәа анымҩаԥырго аҽны иаҭаауеит зықьҩыла ауааԥсыра. Ари амш аҽазыҟаҵара иалагахьеит. Лыхны ақыҭа анапхгареи ақыҭауааи рыбзоурала иахьатәи амш азы ашҭа ахы инаркны аҵыхәанӡа ирыцқьоуп, аҭәа рхны иқәгоуп. Убри анаҩсгьы Лыхнашҭа еиуеиԥшым ацәыргақәҵақәа еиҿызкаауа рзы аҭыԥқәа мазеиуп. Аныҳәа аҽны аҽқәа ахьдырыҩуа, иахьдырхәмаруа адәқәа риашоуп, ирыцқьоуп ахәаԥшцәа ртәарҭақәа. Арҭ аусқәа зегьы заа инагӡоуп. Аныҳәа еиҿкаарала иаҭаауа ргәалаҟазаара шьҭнахыртә еиԥш амҩаԥгаразы. Аныҳәа есышықәса иаҳҵоит, изыжәдыруа еиԥш, ақыҭақәа рызегьы еизаны, ашьаԥақәа дыргылоит, анапалых ацәыргақәҵа ҟарҵоит, егьи ашәырқәыр ирымоу иаауеит, абысҭа зуа иҟоуп, егьи ашьтәақәа ршьоит, акәац ржәуеит, асасцәа ҟалоит ирацәаны. Иара убас ҳгәыӷуеит, Нхыҵ Кавказынтә ҳашьцәа ҳзаауеит, убарҭгьы ацәыргақәҵарақәак ҟарҵап ҳәа ҳгәы иаанагоит. Аныҳәа аҽны Лыхнашҭа убасгьы ҟалоит амилаҭтә хәмаррақәа, ахаԥшьгаратә ансамбльқәа инарыгӡараны иҟоуп амилаҭтә цәа зхоу ашәаҳәарақәеи акәашарақәеи. Иззыӡырҩуа шәызегьы ааԥхьара шәаҳҭоит, ҳазҭоу амз 12 рзы Лыхнашҭа шәаҳбар ҳҭахуп, бзиала шәаабеит. Агәра ганы саауп, аныҳәа зышәгәаԥхо. Даур Инаԥшьба, Енвер Арџьениа, Адам Рџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа рцәыргақәҵатә зал хадаҟны иаатит асахьаҭыхҩы, аграфик, Аԥсни Урыстәылеи рсахьаҭыхыҩцәа реидгыла иалоу ауниверситет аҟазара афакультет адекан ихаҭыԥуаҩ, адоцент Руслан Чхамалиа хаҭалатәи иҭыхымҭақәа рцәыргақәҵа. Аекспозициа ашҟа инаган иара иаԥҵамҭақәа 60 инарыцны. Руслан Чхамалиа иҭыхымҭақәа Аԥсни, Урыстәылеи, Италиеи, Ҭырқәтәылеи ицәыргоуп. Ҳаԥсуа сахьаҭыхцәа рҟны имаҷуп абри ажанр, иара еиԥш знапы аус адызуло. Ари иаҭабуп убриоуп, иара иаамҭа дызҭагылоу, аамҭа иҟаз ауаа рхаҿсахьақәа рааныжьра аҭоурых азыҳәан даара акрызҵазкуа усуп. Иқәҿианы аманшәалара аус адиулоит, иаԥхьаҟа иҵегьы ҳазлаиргәырӷьаша ҳиқәгәыӷуеит, избанзар, ари иара гәык-ԥсыкала иԥсахҭаны, иҳагәҭаны иҟаиҵо иусуп. Аҵыхәтәантәи 10 шықәса рыҩныҵҟала иҟасҵаз аусумҭа, нас уамак ҟасҵеит сызҳәом, аха абри шәара ишәсырбар сҭаххеит, абри ацәыргақәҵа аԥшӡа аҟны иааганы. Избан акәзар, сара сахьаҭыхҩык иаҳасабала акраҵанакуеит шәара шәгәаанагара. Абзиара шәзыҟалааит, иҭабуп идуӡӡан ҳәа шәасҳәоит зегьы. Шәача имҩаԥысит «Ҩтәылаки мшынки» захьӡыз ажәбатәи Урыстәыла-Аԥснытәи ахәыҷтәы екологиатә форум. Уи иазкын Амшын Еиқәа жәларбжьаратәи амш, Шәачатәи амилаҭтә парки Аԥснытәи аекологиатә еиҿкаара «Аԥсабареи» раԥшьгарала. Хықәкы хадас иаман Амшын Еиқәа аекологиазы ашкол хәыҷқәа рдыррақәа реизырҳара, изызҳауа абиԥара иааҳакәыршаны иҟоу аԥсабара аиҷаҳара рылааӡара. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, абҵарамза 2 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакуеит. Уахынлеи шьыбжьышьҭахьынӡеи ақәа леиуеит, адыд мацәыс ҟалоит. Уахынла 10-15, ҽынла 17-22 градус иԥхаррахоит, амшынӡы аҟәандара 20 градус. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.